Laengz zingh Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo juangc jienv koi mingh wuov Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 13 yiemc mingh taux 15 yiemc oc. Ih hnoi benx norm siang-hoc dauh mbuo juangc jienv hoqc. Janx nyei waac gorngv heuc theology oc. Liuz mbuo Mienh nyei waac gorngv hoqc hiuv Tin-Hungh fai gorngv hoqc taux mbuo nyei gorn-ndoqv nyei jauv. Ih hnoi Janx nyei waac mbuo hoqc taux gorngv oc, Janx nyei waac heuc theology proper, fai Janx nyei waac gorngv doctrine of God oc, Tin-Hungh. Mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv mbuo hoqc taux Tin-Hungh naaic, mbuo hoqc taux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux nyei jauv. Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 13 yiemc mingh taux 15 yiemc. Exodus chapter 3, verse 13 to 15. Janx nyei waac hnangv yie gorngv nor, mbuo hoqc taux ih norm domh hoc dauh theology. Mv haih haaix nor gorngv aqv, mbuo Mienh nyei waac naaic daaih gorngv hoqc taux mbuo nyei sienx fim nyei jauv. Weic zuqc jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Weic naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc, liuz nor mbuo longc buo hlaax nyieqc nyei ziangh hoc hoqc taux. Sorng mbuo dongh lengc jeiv dongh kov sienx Tin-Hungh daaih wuov deix fai sienx daaih lauh mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv wuov deix oc. Mv deix buo hlaax nyieqc naaiv nongx nyei bun mbuo weic zuqc bun mbuo hoqc taux. Weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo sienx nyei, zinh ndaangc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv. Mv deix buo hlaax nyieqc yiem naaiv oc, oix lengc jeiv njaaux taux mv daan gorngv Tin-Hungh, Yesu Giduc, Singx Lingh, hoqc taux fin-mienh nyei jauv, hoqc taux mienv nyei hungh, hoqc taux mienv nyei jauv, mienv nyei gorn nyei haaix ndau daaih, hoqc taux baamh mienh, hoqc taux njoux en nyei jauv, hoqc taux nqa'haav hingv nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo hnangv sienx Tin-Hungh mienh dongh mbuo sienx daaih lauh wuov deix mbuo hiuv duqv mi'aqv, mv baac bun mbuo jangx nzunc oc. Mv baac dongh kov sienx daaih wuov deix naaic lengc jeiv bun taux mbuo, weic zuqc naaiv jienv nyei bun taux mbuo hoqc taux mbuo sienx nyei jauv. Liuz ih hnoi oc benx da'yietv ginc mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac hnangv yie gorngv nor, benx theology proper fai doctrine of God, Tin-Hungh oc, fai mbuo gorngv Tin-Hungh joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Tin oc gu'nguaaic oc, hungh naaic dongh yietc zungv aqv. Mbuo gorngv taux hlo jiex nyungc Tin-Hungh gu'nguaaic hlang jiex nyei hungh. Mv baac Janx nyei waac naaic maaih ziex nyungc mbuox nyei. Liuz mbuo mangc taux oc, camv nyei mbuo baamh mienh oc, mbuo hiuv nyei zoqc nyei. Mv gunv mbuo ndoqc hoqc ndongc haaix baac mbuo mv haih hoqc mv toux, mv haih bieqc hnyouv nzengc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac dongh Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo wuov deix, mbuo zuqc maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz jienv nyei mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, mbuo jiez gorn mbuo doqc liuz mbuo se daaih mangc hoqc oc. Cuotv I^yipv Sou da'3 zaang 13 yiemc mingh taux 15 yiemc. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Mose mbuo buatc oc, ninh cuotv mingh. Zinh ndaangc ninh yiem hungh dinc oc, liuz nqa'haav ninh cuotv mingh yiem deic-bung-huaang. Liuz yiem juov goux saeng-kuv nyei, liuz maaih hnoi ninh buatc wuov maaih zungh ndiangx nor, Tin-Hungh njiec daaih oc, yiem wuov ndiangx, ndiangx cuotv douz nyei, mv baac douz mv zieqc zungh ndiangx. Ninh hiuv duqv naaic ganh nyungc haic, weic zuqc ninh goux saeng-kuv nyei mienh, ninh hiuv duqv naaic douz yiem ndiangx nor ndongc haaix zieqc, mv baac zungh ndiangx naaic ganh nyungc haic. Liuz ninh mingh mangc gaax zoux haaix nyungc, hiuv duqv oc, Tin-Hungh njiec daaih caux ninh gorngv waac weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh zuqc zoux bou, zuqc zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung zuqc hoic kouv. Liuz ninh mbuo nyiemv, ninh mbuo tov taux Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh oix bun Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv. Liuz wuov zuqc hnoi nor Mose mingh taux wuov ndiangx-gorn wuov mingh oc, liuz Tin-Hungh caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh gorngv, Yie haiz mienh, haiz nyei mienh yiem wuov I^saa^laa^en Deic-Bung diev kouv, zuqc I^yipv Mienh hoic kouv. Yie oix meih mingh dorh ninh mbuo cuotv oc. Liuz Mose gorngv, Yie haaix nor mingh dorh ninh mbuo? Mingh taux naaic naaic yie haaix nor heuc mbuox ninh mbuo gorngv mv dauh Tin-Hungh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh mbuo haaix nor sienx gorngv meih mbuox yie mingh mbuox ninh mbuo oc? Liuz wuov zuqc hnoi Mose gorngv mbuox Tin-Hungh oc, Se gorngv yie mingh taux I^saa^laa^en Mienh wuov, yie gorngv mbuox ninh mbuo, Meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh heuc yie lorz meih mbuo. Se gorngv ninh mbuo naaic gaax yie, Ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie oix hnangv haaix nor dau ninh mbuo? Tin-Hungh gorngv mbuox Mose oc, Tin-Hungh, yie nyei mbuox heuc Yietc Liuz Ziangh Jienv Wuov Dauh. Meih oix zuqc mbuox ninh mbuo, mbuox heuc Yietc Liuz Ziangh Jienv Wuov Dauh paaiv yie daaih lorz meih mbuo. Janx nyei waac gorngv, I am that I am. Biux mengh gorngv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh, ziepc zuoqv wuov dauh Tin-Hungh, yiem nqoi taux sietv mueiz wuov dauh Tin-Hungh, jiex daaih ih zanc nqa'haav wuov dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv oc, mv maaih mbuo baamh mienh, mv maaih baamh gen nyei ga'naaiv, ninh yiem nyei wuov dauh Tin-Hungh. Naaic dauh Tin-Hungh naaic dongh mbuo zaangc wuov dauh, dongh mbuo sienx wuov dauh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv ninh, oix zuqc zieqv duqv ninh, weic mbuo zaangc nyei. Gorngv naaiv jienv nyei oc, hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv mingh buo hlaax nyieqc nyei ziangh hoc, yie oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh, fai gorngv mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Janx nyei waac heuc theology. Janx-Gikc waac naaic heuc theos oc. Theos naaic Tin-Hungh. Logos naaic benx waac fai benx za'eix. So mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac fai hoqc taux Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou naaiv hnangv nor oc. Tin-Hungh nyei waac naaiv mv zeiz gorngv mbuo doqc deix aqc bun mbuo, mv zeiz. Naaiv naaic Tin-Hungh hnamv nyei waac fiev daaih bun mbuo. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih mienh fiev hnamv nyei fienx daaih bun mbuo, mbuo doqc nyei. Tin-Hungh naaic ninh hnamv gorngv mbuo, mv dauh Tin-Hungh naaiv benx hnamv nyei gorn oc. Ninh liouc ninh nyei hnamv bun mbuo yiem ninh nyei waac bun taux mbuo, mbuo camv nyei mbuo mv doqc taux. Mv daan hnangv, mbuo mv muangx taux ninh nyei waac, mbuo mv mangc taux ninh nyei waac. Jienv nyei bun mbuo oc. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh mv joux waac naaiv jienv nyei bun mbuo. Mbuo mienh waac naaic mbuo daaih gorngv Tin-Hungh nor, mbuo daaih hnangv nor mi'aqv, weic zuqc mbuo faan daaih Tin-Hungh, daaih hnangv nor hnangv oc. Mv baac Janx nyei waac naaic, Tin-Hungh joux waac naaic bun mbuo mangc taux God naaic benx Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux fangx hnangv nor, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Singx Diex naaic se mv zeiz Singx Dorn, Singx Dorn naaic mv zeiz Singx Lingh, Singx Lingh naaic mv zeiz Singx Diex. Mv baac Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic yietc zungv benx yietc dauh Tin-Hungh. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic, mbuo gorngv taux Tin-Hungh joux waac naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Weic haaix nyungc wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax yie oc, weic haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc taux theology, fai oix zuqc hoqc taux mbuo sienx fim nyei jauv? Weic zuqc theology fai sienx fim nyei gorn-ndoqv naaic, mbuo zuqc hoqc taux weic haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo hoqc taux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc hiuv taux mbuo sienx nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv dingh njiec heuc mbuo dingh njiec yaac hiuv duqv yie se Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv oc, Singx Nzung Sou 46 zaang da'10 yiemc, heuc mbuo dingh njiec mbuo nyei maengc oc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Weic zuqc kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mbuo zuqc hiuv duqv dongh mbuo sienx nyei oc. Weic zuqc hnangv nor, mv zeiz gorngv dauh dauh mienh sienx nyei naaic fih hnangv. Mv zeiz nyungc-nyungc mienh sienx nyei zienh naaic caux mbuo sienx nyei Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou mv dauh Tin-Hungh naaiv caux mienh zaangc nyei zienh naaic mv fih hnangv. Weic naaiv mv haih gorngv mv dauh sienx nyungc, mv dauh sienx nyungc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zungv mv hiuv duqv, mbuo gorngv mv gunv meih sienx haaix nyungc yaac fih hnangv nyei, sienx haaix nyungc yaac longx nyei. Mv haih hnangv nor. Se gorngv maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh naaic, meih mv haih yangh ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Weic naaiv meih mv haih sienx diuh nyungc liuz gorngv, Ov, sienx haaix nyungc yaac longx nyei, se gorngv meih sienx longx duqv mi'aqv. Mv zeiz. Mv haih hnangv nor. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv dongh mbuo sienx nyei. Jienv nyei taux naaiv mv daan hnangv oc, mbuo hoqc hiuv Tin-Hungh naaic benx mbuo baamh mienh nyei gong. Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv yietc nyungc gong bun mbuo naaic, mbuo hiuv duqv dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Weic kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh, mbuo baamh mienh naaic mbuo ndongc haaix maaih hnyouv oix hoqc taux wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv mbuo mv zuqc gorngv taux Ging-Sou jauv, mbuo mangc taux baamh mienh nyei jauv oc. Pou-tong nyei baamh mienh mbuo mangc gaax, fingx-fingx mienh yiem naaiv lungh ndiev naaiv, ninh mbuo oix zuqc zaangc nyungc zienh. Ninh mbuo oix zaangc nyungc gauh hlang ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo zaangc mba'hnoi, mba'haax fai heix fai, ninh mbuo zaangc ndiangx, zaangc koiv fai, zaangc mbong, zaangc mbaengx fai oc, ninh mbuo oix zaangc nyungc ninh mbuo sienx gorngv gauh hlo deix ninh mbuo, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv dongh zeix Tin-Hungh daaih wuov dauh Ziouv, mbuo zuqc hiuv duqv ninh. Mbuo hoqc taux ninh weic zuqc mbuo hiuv duqv oc, mbuo hnyouv naaic mbuo ngorc taux hiuv duqv taux ninh. Mv daan hnangv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc weic haaix nyungc oc? Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo yiem ninh nyei fangx zeiv. Ei Tin Deic Douh Sou mbuo buatc nyei oc, Tin Deic Douh Sou da'1 zaang mbuo buatc taux gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc dorn m'sieqv dorn yiem Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv mbuo ganh gauh longx. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh longx naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Naaic jienv nyei bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv daan hnangv, hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv naaic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 17 zaang da'3 yiemc gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv meih daaih wuov dauh. Yietc liuz nyei ziangh maengc naaic se Yesu Giduc oc. Mbuo hiuv duqv ninh naaic, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv naaic maaih haaix dauh mv oix hiuv duqv taux, mv oix hoqc taux? Ye^le^mi Sou oc, da'9 zaang 23 taux 24 oc. Tin-Hungh ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor, ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc hiuv ninh. Ninh gorngv mbuo mv dungx gorngv maux taux haaix nyungc. Haaix dauh oix gorngv maux naaic, mv dungx gorngv maux ceng taux ninh ganh, mv dungx ceng taux ninh maaih nyei jauv, mv dungx ceng taux ninh cong-mengh. Haaix dauh oix ceng naaic, oix zuqc ceng taux Tin-Hungh dongh zeix ninh daaih wuov dauh. Oix gorngv haaix nyungc naaic, gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh wuov dauh, weic zuqc jaaix jiex bun ninh naaic dongh naaic. Ziouv nyei waac naaic hnangv nor gorngv, ninh gorngv bun mbuo mangc taux naaic, ziex yiemc Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc a'hneiv, a'hneiv weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziex nyungc nyei mbuo haih a'hneiv oc. Mv baac jienv jiex nyei a'hneiv naaic weic zuqc mbuo hiuv duqv dongh wuov zeix mbuo daaih wuov dauh. Se gorngv mbuo hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, mbuo ei jienv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc naaic sung, mbuo nyei maengc naaic doix-dangc, mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo gorngv benx wangc siangx nyei maengc, benx balance nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaic, benx sung nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, mbuo hiuv duqv ninh se hiuv duqv mbuo ganh longx. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo hoqc taux naaiv oc. Yiem mbuo nyei seix zaangc mbuo buatc nyei doix doic mienh, nyungc-nyungc fingx mienh, ninh mbuo oix hoqc nyei. Mv baac maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx daaih oc, mbuo gorngv mbuo sienx daaih weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc oc, liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, sienx mienv congx naaic mbuo sienx liuz daaih mbuo mv zuqc hoqc taux nyungc haaix camv. Mbuo daaih gorx yiem duqv mi'aqv, mbuo bangc kaux mienv, mbuo qiemx zuqc nyei nor mbuo se daaih lorz. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix yaac hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic benx jiu tong nyei relationship, maaih jiu tong, maaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh oix mbuo zoux haaix nyungc ninh fiev jienv yiem naaiv, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux. Tin-Hungh biux mengh laauc yaangh taux yiem ninh nyei waac gorngv ninh se dongh haaix dauh, mbuo hnangv nor sienx ninh. Mbuo haih hiuv duqv ninh, mbuo haih caux ninh jiu tong, mbuo daux gaux caux ninh gorngv waac, ninh gorngv waac mbuox mbuo tong taux ninh nyei waac. Naaic jienv nyei bun mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei mbuo zuqc hoqc taux naaic. Mv gunv mbuo maaih hnyouv oix hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei oc, hnangv yie gorngv nor, baamh mienh naaiv mbuo mv haih hoqc mv toux. Ging-Sou naaic mv maaih hnoi haih hoqc duqv ziangx. Yie haiz maaih deix mienh mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh gorngv, O, yie hoqc ziangx Ging-Sou mi'aqv. Yie ganh zoux yietc dauh mbuox mbuo gorngv Ging-Sou naaic mv maaih haaix dauh hnoi haih hoqc duqv ziangx. Mv gunv yiemc Ging-Sou meih doqc 300 nzunc fai doqc 1000 nzunc oc, mv baac meih haih buatc maaih siang nyei ga'naaiv. Maaih yiemc Ging-Sou naaiv yie doqc ziex nzunc aqv, mv baac hmuangx yie doqc nzunc oc, buatc benx siang nyei bun taux yie. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ziangh jienv nyei waac, ziangh jienv nyei Tin-Hungh bun taux mbuo naaic mv maaih hnoi haih doqc duqv ziangx. Naaiv jienv nyei oc bun taux mbuo, weic zuqc mbuo nyungc baav naaic Tin-Hungh gem jienv nyei mbuo mv hiuv duqv taux. Mv baac nyungc baav Tin-Hungh laauc yaangh bun mbuo hiuv duqv wuov deix, mbuo zuqc gengh hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo buatc nyei I^saa^yaa ninh gorngv, Weic zuqc lungh leih ndau ndongc haaix go, yie hnamv nyei jauv caux mbuo hnamv nyei jauv naaic mv fih ndongc. Weic naaiv oc, mbuo mv haih hiuv duqv nzengc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac dongh mbuo haih hiuv duqv yiem ninh waac deix, mbuo gengh zuqc hoqc. Weic naaiv mbuo longc buo hlaax nyieqc hoqc taux naaiv. Hnangv yie gorngv nor, hoqc nyei jauv naaic faix-fiuv sic. A'jang yie gorngv mbuox mbuo heuc daux gaux weic nyei buoz nor wuov, duqv yietc hlaax nyieqc jiex daaih nyei buoz sietv. Liuz nyei buoz sietv daaih mingh lorz ndie-sai mangc ndopv nyei janx buo nzunc. Buo nzunc naaiv ninh mbuo haih jiex hiuv jiex nyei ndie-sai, mv zeiz pou-tong nyei ndie-sai, mv baac ndopv nyei ndie-sai. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei buoz ndopv nyei ndopv naaic sietv nyungc naaic mv hiuv duqv yie haaix ndau cuotv daaih. Yie naaic gaax nyanc nyei ga'naaiv fai yaac mv zeiz, muoqv zuqc ga'naaiv fai mv zeiz. Ninh mbuo gorngv yie mbuo mv hiuv duqv yie haaix ndau cuotv daaih. Maaih mienh cuotv camv gorx, maaih deix naaic goiv liemh zeih cuotv daaih, ninh mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Maaih ndie haih tengx nzaatv jienv mv baac mv maaih haaix nyungc gengh haih zoux duqv longx. Naaic mv hiuv duqv yie haaix ndau cuotv daaih. Ih zanc yie mbuo zoux ndie-sai mienh naaiv lungh ndiev naaiv mv maaih dauh hiuv duqv. Ndopv sietv hnangv nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo naaic haih paaix mienh nyei nqorngv-famv, haih paaix mienh nyei hnyouv, haih niouv cie yiem gu'nguaaic lungh. Buoz sietv hnangv yaac mv hiuv duqv. Ninh mbuo gorngv yie mbuo nyungc naaiv yie mbuo benx hngongx mi'aqv, benx nyaiv mi'aqv. Yie mbuo mv hiuv duqv nyei jauv. Yie gorngv nyei leiz bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic hnangv ninh gorngv hnangv lungh ndongc ndau leih ndongc haaix go. Tin-Hungh naaic ninh doz, ninh hiuv duqv nyungc-nyungc oc. Mbuo baamh mienh hiuv duqv mv dienv hnangv. Mv baac dongh mbuo hiuv nyei mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaiv yie gorngv faix-fiuv sic guai jiex nyei ndie-sai oc, ndopv sietv ninh mbuo zungv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, maaih camv gorx mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv ih hnoi mbuo hoqc nor, hoqc taux Tin-Hungh naaic mbuo hiuv duqv mv dienv hnangv. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih ninh nyei qaqv, bun Singx Lingh njaaux mbuo, bun mbuo haih hoqc duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo haih ziangh horpc Tin-Hungh, bun mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh, bun mbuo haih zoux sic ei Tin-Hungh, bun mbuo haih yangh duqv horpc ninh nyei jauv, bun mbuo haih zoux sic puix ninh, bun mbuo haih zieqv duqv ninh, bun mbuo haih maaih orn-lorqc buangv hnyouv sienx ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Hoqc naaiv zoqc nyei mv dien bun mbuo, mv baac tov Singx Lingh njaaux mbuo. Oix mangc taux buo nyungc jauv ih ndorm, gorngv taux Tin-Hungh oc, gorngv taux Tin-Hungh fai theology proper, hoqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv jiez gorn nor. Da'yietv nyungc janx nyei waac gorngv benx attributes of God. Attribute fai mbuo mienh nyei waac gorngv fiem-fingx hnangv. Yie lorz mv duqv waac, weic zuqc yie mingh naaic taux haaix dauh baac ninh mbuo mv maaih waac gorngv taux. Attribute mv joux waac, janx nyei waac fai oc, yie gorngv mbuo mienh waac heuc fiem-fingx. Tin-Hungh naaic ninh fiem-fingx hnangv haaix nor? Mbuo mienh maaih fiem-fingx nyei. Tin-Hungh nyei fiem-fingx naaic hnangv haaix nor? Tin-Hungh nyei fiem-fingx se gorngv taux ninh se hnangv haaix nor. Maaih camv nyungc nyei fiem-fingx oc. Tin-Hungh naaic maaih ziex nyungc fiem-fingx nyei. Mv baac mbuo zorqv deix daaih hoqc taux fiem-fingx dongh mbuo camv nyei mbuo hiuv duqv taux. Da'yietv nyungc fiem-fingx mbuo gorngv taux Tin-Hungh naaic se cing-nzengc. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc oc, holiness. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc. Tin-Hungh cing-nzengc daaih mv hnangv yietc nyungc ga'naaiv. Weic zuqc nyungc-nyungc naaic maaih zuiz, maaih orqv nyei jauv, maaih zorpc nyei jauv, waaic nyei jauv oc. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc wuov dauh. Weic ninh cing-nzengc, ninh mv haih zoux zuiz. Mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaiv ninh mv haih zoux zuiz. Zoux dorngc nyei sic ninh mv haih zoux, ninh yaac mv a'hneiv zuiz nyei jauv. Weic naaiv oc, weic zuqc baamh mienh zoux zuiz, ninh oix zuqc bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Weic zuqc ninh se daaih haih mangc duqv mbuo. Weic naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc haic, ninh nyei Dorn ding jienv yiem ziepc nzaangc jaax oc, ninh mv haih mangc ninh nyei Dorn, ninh oix zuqc huin ninh nyei hmien. Yesu naaic gaax, Die, Die, zoux haaix nyungc meih huin meih hmien? Weic zuqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc haic. Yesu ndaam mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax, ninh oix zuqc huin ninh nyei hmien. Weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux zuiz ninh mv haih mangc mbuo. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo zinh ndaangc naaiv, zeix mbuo daaih cing-nzengc nyei, caux ninh maaih jiu tong, hmien doix hmien yiem wuov huingx. Mv baac weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa daauh doix mienh, Tin-Hungh zeix daaih mienh zoux zuiz, yiem naaic daaih oc, mienh leih go Tin-Hungh, liuz caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong oc. Mv baac Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv baamh mienh ninh zeix daaih nyei, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, njiec daaih njoux mbuo yiem ziepc nzaangc jaax, daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, bun mbuo caux ninh nyei Zaangc Diex haih horpc hnyouv, bun maaih jauv maaih jouh haih mingh taux Zaangc Diex wuov. Wuov zanc hnoi nor, Tin-Hungh mangc mbuo, ninh mv buatc mbuo nyei zuiz. Mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, weic zuqc Yesu nyei nziaamv liouc cuotv yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo zipv Yesu, dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei maengc, nzaaux mbuo nyei zuiz, benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex mangc mbuo nor, ninh mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, ninh se haih caux mbuo jiu tong hnangv naaiv oc. Yesu cing-nzengc naaic hnangv nor. Tidatc Sou mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc. Sortv ninh cing-nzengc naaic mv maaih jaav nyei ga'naaiv yiem ninh nyei dorngx. Weic zuqc naaiv Tidatc Sou ninh gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv haih gorngv-baeqc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv haaix nyungc gengh hnangv wuov nor cuotv daaih. Ging-Sou hnangv nor gorngv daaih hnangv wuov nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv meih hnangv nor zoux meih duqv naaiv, meih hnangv nor zoux meih duqv naaiv, daaih hnangv nor. Ninh mv yienc, ninh mv gorngv-baeqc. Mv daan naaic hnangv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuangx nyei mbuo siou nyei, mbuo zuangx nyei mbuo gengh siou nyei. Zaih dangh nziouv zanc mbuo zuangx nyei oc, deix baav ih zanc mbuo zuangx mbuo mv duqv siou ziex laaic lauh, mv baac mbuo zuangx nyei mbuo daaih siou. Mbuo mangc oc, maaih ziex dauh ninh mbuo zuangx 10 hnyangx liuz, 20 hnyangx jiex mingh se daaih duqv siou. Nyungc baav ndiangx nyungc baav biouv naaic hnangv nor, ong mbuo zuangx daaih fu'jueiv fun se daaih duqv nyanc hnangv nor. Bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo zuangx naaic, maaih camv nyei mbuo zuangx naaic mbuo siou, maaih ziex dauh ninh mbuo zuangx liuz ninh mbuo mv lauh duqv siou mi'aqv. Mbuo zuangx zuiz nyei jauv mbuo buatc mv lauh duqv siou hoic nyei sic. Mbuo buatc zoux longx nyei sic mbuo buatc lauh nyei duqv siou yaac maaih. Hnangv Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh kungx gorngv zien leiz hnangv. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh naaic, mbuo maaih ziex dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh ninh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh daaih nor, se gorngv Tin-Hungh haih tengx yie nyei. Se gorngv meih zoux zuiz, Tin-Hungh mv a'hneiv oc. Meih zoux zuiz naaic ninh mv a'hneiv jienv meih zoux nyei sic. Zoux meih mv haih gorngv, Ov, tov Tin-Hungh ceix bun yie dongh yie zoux dorngc nyei sic. Se gorngv meih zoux horpc nyei sic ninh a'hneiv, meih zoux waaic nyei sic naaic ninh mv a'hneiv, weic zuqc ninh se cing-nzengc, ninh baengh fim. Se gorngv baengh fim nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh naaic ninh mv a'hneiv waaic nyei sic. Ninh oix zuqc a'hneiv longx nyei sic hnangv, horpc zuqc haih hnangv nor. Mv daan hnangv, weic Tin-Hungh se cing-nzengc, nyungc-nyungc ninh zoux nyei se cing-nzengc. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc oc, nyungc-nyungc ninh zoux nyei naaic ei jienv ninh za'eix zoux cing-nzengc nyei. Mbuo buatc oc, fin-mienh yiem Laauc Yaangh Sou ninh hnangv nor gorngv, fin-mienh sortv jienv yiem jienv ninh nza'hmien yiem Laauc Yaangh Sou ih zanc mv gaengh cuotv lorqc, mv baac taux nqa'haav nyei ziangh hoc, Laauc Yaangh Sou lorqc bun mbuo mangc taux nqa'haav hingv mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc. Ninh gorngv nqa'haav hingv fin-mienh souv jienv Yesu Giduc, Singx Diex, Singx Dorn nza'hmien oc, yiem jienv ninh mbuo nza'hmien ninh mbuo gorngv cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc. Gorngv buo nzunc oc, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic gengh cing-nzengc haic. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc haic, ninh heuc sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc, Tin-Hungh se cing-nzengc, meih mbuo oix zuqc hnangv ninh nor zoux cing-nzengc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc mangc ninh zoux nyungc zeiv. Mbuo baamh mienh aah, mbuo hnangv naaiv zoux cing-nzengc oc. Cuotv liuz mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, mbuo se daaih duqv cing-nzengc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei banh zeic naaic mv haih zoux haaix nyungc cing-nzengc. Jiex nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc, Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh nyei fiem-fingx. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh se hnamv. Hnamv joux waac naaiv, hnamv nyei fiem-fingx naaic haaix dauh hiuv duqv gauh camv, mienh yaac nzamc gauh camv. Tin-Hungh se hnamv, mbuo zuqc hnamv mienh. Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn. Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc, Tin-Hungh se hnamv mienh nyei gorn. 16 yiemc fih hnangv nyei. Tin-Hungh se hnamv, hnamv nyei gorn oc. Weic naaiv lengc jeiv nyei kungx sienx Tin-Hungh mienh, naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh oc. Kungx sienx Tin-Hungh mienh nyei Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou naaic benx hnamv hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Se gorngv mbuo zaah taux lungh ndiev sienx nyei jauv nor, kungx Tin-Hungh, dongh yiem naaiv Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh oc, Zaangc Diex, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, hnamv hnangv. Ninh benx hnamv nyei gorn, ninh yaac hnamv ninh zeix daaih nyei mienh. Nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev zaangc nyei zienh, nyungc-nyungc ninh mbuo zoux daaih, ninh mbuo longc buoz zoux daaih, ninh mbuo zaangc lungh ndiev Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv faaux, mv maaih yietc nyungc hnamv. Mv maaih nyungc hnamv dongh baamh mienh. Weic zuqc nyungc-nyungc naaic mbuo buatc oc, corc mbuo mangc taux naaiv Iu-Mienh benx yietc nyungc mbuo sienx nyei. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc oc, zoux haaix nyungc? Mbuo sienx mienv naaic benx nyungc oc, mienv kungx zeix mbuo hnangv. Mbuo kungx nzauh jienv mienv hoic mbuo, nzauh jienv mienv a'hneiv mbuo, nzauh jienv mienv oix zuqc zoux bun mienv a'hneiv. Janx nyei waac heuc appeasing oc. Zoux bun mienv a'hneiv, ziec ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo a'hneiv, zoux bun ninh mbuo duqv longx nor ninh mbuo mv hoic mbuo hnangv. Mv maaih jiex haaix dauh gorngv mienv hnamv haic ninh mbuo. Mienv kungx hoic ninh mbuo hnangv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic nduqc nyungc dongh sienx Tin-Hungh wuov dauh Ging-Sou nyei fiem-fingx naaic Tin-Hungh hnamv weic zuqc ninh hnamv mienh nyei gorn. Naaiv naaic jiex nyei bun mbuo oc, nyungc-nyungc zienh, nyungc-nyungc zaangc nyei naaic ninh mbuo nzorng taux ninh mbuo nyei mienh weic zuqc ninh mbuo nzorng haic deix mienh oc, fai ninh mbuo qiex jiez haic deix mienh. Da'hnangv mbuo sienx mienv oc, mienv naaic nzorng haic mbuo, mienv qiex jiez mbuo, mienv naaic mv a'hneiv mbuo, mbuo zuqc zoux bun ninh mbuo a'hneiv nor daaih ninh mbuo a'hneiv mbuo mv bei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc yiem naaiv lungh ndiev oc, dongh wuov dauh Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh naaiv nduqc dauh hnangv, dongh ninh hnamv lungh ndiev mienh. Dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv, gauh hnamv mbuo oc. Mv baac hnamv nyei jauv naaic hnangv nor, ninh gorngv taux gorngv, hnamv nyei jauv hnangv nor, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc, mv baac Tin-Hungh oc paaiv ninh nyei Dorn daic fiqv mbuo nyei zuiz, biux mengh ninh hnamv mbuo. Mbuo mangc oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc oc, mv daan hnangv 1 Yo^han Sou 4 zaang 10 yiemc, mv zeiz gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, fiqv mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo zoux zuiz ziangh hoc ninh zungv daic weic mbuo, hnamv mbuo oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv wuov dauh Tin-Hungh naaiv, mbuo fungc mv hnamv ninh, mbuo fungc mv fu-sux ninh, mbuo fungc mv lorz ninh, mbuo fungc mv daaih nitv fatv ninh. Wuov dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Tin-Hungh, Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh nor, nduqc dauh hnangv dongh hnamv mienh. Lungh ndiev zaangc nyei nyungc-nyungc oc, mv gunv ninh mbuo zaangc haaix nyungc baac, cuotv liuz Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh, mv maaih yietc nyungc dongh wuov dauh ninh mbuo zaangc nyei mienh hnamv ninh mbuo. Mbuo hnamv taux naaic oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv gunv gorngv mbuo mv maaih mienh hnamv mbuo oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh hnamv mbuo. Weic zuqc nduqc nyungc dongh mbuo nyei Ziouv hnamv mbuo oc. Se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, gengh hiuv duqv ninh nyei waac nor, mbuo gengh hiuv duqv ninh hnamv mbuo, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx. Mv daan naaiv, mbuo wuov dauh Tin-Hungh naaiv da'faam nyungc oc. Wuov dauh Tin-Hungh naaiv gengh longx haic. Ninh za'gengh longx haic. Ninh zoux nyei sic biux mengh ninh za'gengh longx haic bun taux mbuo. Wuov dauh Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou, wuov dauh Tin-Hungh naaiv nduqc dauh Tin-Hungh dongh longx bun taux baamh mienh hnangv. Longx bun taux dongh ninh mbuo zaangc nyei mienh hnangv. Nyungc-nyungc zaangc nyei mienh, zaangc mienv, zaangc zienh, zaangc ziex nyungc naaiv lungh ndiev naaiv oc, ziex nyungc zienh mbuo zaangc mv baac mv maaih nyungc dongh ninh mbuo zaangc nyei longx bun ninh mbuo. Nyungc-nyungc oix hoic ninh mbuo, qiex jiez ninh mbuo, nzorng ninh mbuo hnangv. Kungx nduqc dauh Tin-Hungh dongh mbuo zaangc, dongh yiem naaiv Ging-Sou dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh nangh wuov dauh Tin-Hungh, dongh nernh jiex wuov dauh Tin-Hungh, dongh mbuo zaangc dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh oc. Nduqc dauh Tin-Hungh naaic dongh ninh korv-lienh mbuo, ninh hnyouv ndaauv bun mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh longx bun mbuo. Nduqc dauh Tin-Hungh, ninh hnangv nor zoux longx bun mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou biux mengh cing nyei bun mbuo gorngv taux gorngv ninh hnangv nor longx bun mbuo. Mbuo duqv njoux oc, da'yietv mbuo duqv njoux weic ninh nyei en. Ninh zoux longx bun mbuo weic zuqc ninh nyei en. Weic haaix nyungc oc? Weic mbuo duqv njoux weic zuqc ninh nyei en. E^fe^so Sou ninh gorngv mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv, mbuo zorc zic duqv. Mbuo duqv njoux weic zuqc ninh nyei en. Tin-Hungh longx bun mbuo weic zuqc ninh nyei en. Mv daan hnangv, mbuo buatc Tin-Hungh ninh korv-lienh mbuo. Ninh korv-lienh mbuo hnangv nor, mbuo zic duqv mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc mbuo zoux zuiz mienh. Mv baac ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Mbuo duqv nyei dongh mbuo mv zic duqv duqv, weic ninh korv-lienh mbuo. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem naaiv naaic weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, weic zuqc ninh en hnangv, mbuo mv zic duqv duqv. Mv daan hnangv, ninh goux jienv ninh zeix nyei. Nyungc-nyungc naaic mv maaih nyungc oc. Ninh goux jienv mbuo, mv maaih nyungc cuotv daaih naaic ninh mv hiuv duqv. Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc naaic ninh zeix daaih, nyungc-nyungc naaic yiem ninh buoz-ndiev. Ninh mingh mingh daaih daaih ninh mangc jienv nyungc-nyungc, mv maaih nyungc cuotv daaih. Yie gorngv taux naaiv oc, i nyungc, a'hmuangx yie hoqc taux i nyungc oc. Haeqv mbuo fai bun mbuo a'hneiv, i nyungc hnangv nor. I nyungc hnangv nor, mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh naaic ninh nyungc-nyungc hiuv duqv. Nyungc-nyungc ninh mangc duqv buatc, norm-norm dorngx ninh yiem. Mv dauh Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor, norm-norm dorngx ninh yiem, weic zuqc nyungc-nyungc ninh zeix daaih ninh mangc jienv. Nyungc-nyungc meih zoux naaic ninh hiuv duqv, nyungc-nyungc meih gorngv naaic ninh hiuv duqv, nyungc-nyungc meih hnamv naaic hiuv duqv. Mienv naaic meih hnamv nyei sic ninh hiuv oc, meih gorngv cuotv ninh hiuv hnangv. Mv baac Tin-Hungh naaic meih hnamv nyei sic ninh hiuv duqv, meih gorngv nyei ninh hiuv duqv, meih zoux nyei ninh hiuv duqv, meih mingh nyei dorngx ninh hiuv duqv, zoux bun meih i diuc jauv, zoux bun meih gamh nziex gorx. Mv dauh Tin-Hungh hiuv duqv nzunc nyungc-nyungc meih, bun meih gamh nziex gorx, liuz bun meih haih yienc daaih zoux gan longx Tin-Hungh, fai zoux bun meih maaih hnyouv orn hnyouv gorx. Mv dauh Tin-Hungh naaiv nyungc-nyungc yie zoux naaic hiuv duqv yie. Orn duqv nyei hnyouv gorx weic zuqc benx mbuo hnangv janx waac gorngv benx mbuo nyei comfort. Orn mbuo nyei hnyouv longx gorngv weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yie buangh zuqc nyei naanc zingh. Maaih deix mbuo zorqv mienh mv hiuv duqv yie buangh zuqc fai Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Tin-Hungh ninh korv-lienh, ninh orn hnyouv nyei Ziouv. Yie buangh zuqc nyei baengc deix baav mienh mv hiuv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Ninh zoux ndie-sai ndie-sai, ninh zeix mbuo nyei sin daaih ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, ninh goux jienv mbuo, ninh hnyouv ndaauv bun taux mbuo, ninh ndongc naaiv longx bun mbuo. Ninh mv oix bun yietc dauh mienh zuqc mietc, oix bun mouz laanh mienh duqv njoux. Zoux haaix nyungc ih zanc Yesu mv daaih oc? Maaih deix mienh gorngv lungh ndiev waaic gorngv zoux haaix nyungc Yesu mv daaih, daaih dorh sienx Tin-Hungh mienh nzuonx oc. Weic zuqc Yesu gorngv jienv mengh nyei oc, ninh hnyouv ndaauv bun lungh ndiev mienh, oix bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Zuov taux ziangh hoc buangv oc, liuz ninh se daaih nzuonx daaih dorh. Jienv nyei ninh hnyouv ndaauv bun taux mbuo, meih jangx taux oc, mbuo nyei maengc naaic ninh haih ndaauv. Ziex nzunc mbuo zoux ziex nyungc nyei ninh ndaauv gau bun mbuo. Maaih mienh hnyouv ndaauv, baamh mienh hnyouv mv ndaauv hnangv Tin-Hungh nor. Mv baac Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv bun mbuo, bun nzunc qangx, bun nzunc qangx. Mbuo nyei maengc naaic mbuo mv daan gorngv duqv yietc deic nyunc qangx, i nzunc qangx, buo nzunc qangx, biei nzunc qangx, maaih ziex dauh mbuo duqv 10 nzunc qangx oc. Hnamv gaax mbuo ganh maengc aac, meih laengz mbu'ziex nzunc. Maaih dauh baav mienh nor, Ziouv aah, se gorngv meih tengx liuz naaiv yie, yie laengz naaiv nor. Laengz nzunc liuz, Tin-Hungh tengx liuz mv baac mv zieqv duqv en zingh. Lauh lauh mienh buangh nzunc, Ziouv aah, se gorngv meih tengx naaiv yie, yie laengz. Laengz jiex mingh jiex nzunc, Tin-Hungh hnyouv ndaauv gorngv bun taux mbuo. Maaih deix mienh gorngv meih laengz liuz juqv siec nzunc liuz nor ziangx loh. Tin-Hungh oc, ninh hnyouv ndaauv bun mbuo. Weic naaiv mbuo laengz nyei mbuo zuqc ei jienv zoux. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Janx nyei waac gorngv the nature of God. Nature naaic singular oc, yietc nyungc hnangv gorngv taux Tin-Hungh nyei juoqc setv fai ninh hnangv haaix nor. Mv dauh Tin-Hungh naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv, corc mbuo hoqc taux naaic, ninh oix mbuo hiuv duqv ninh. Ging-Sou naaic mv zeiz gorngv fiev daaih doqc mv mengh baeqc, zeiz Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, ninh oix mbuo hiuv duqv ninh weic zuqc ninh oix mbuo caux ninh jiu tong. Hnangv naaiv naaic, mv dauh Tin-Hungh nyei juoqc setv fai ninh nyei nature naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei juoqc setv fai ninh nyei nature fai ninh nyei, ninh naaic hnangv haaix nor, mv dauh Tin-Hungh naaic, mbuo sienx dauh Tin-Hungh naaic. Mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh fai Janx nyei waac gorngv God joux waac naaic haaix nyungc? Nzamc Leiz-Latc Sou oc, 6 zaang 4 yiemc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx oc. Tin-Hungh nyei Ziouv, Tin-Hungh mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Tin-Hungh se benx yietc dauh Ziouv oc. Mv dauh Ziouv naaiv benx Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Mv baac mbuo mienh waac nor mbuo zorpc bieqc zorpc cuotv nyei longc oc. Mv baac mv dauh Tin-Hungh hnangv jiex gorngv nor benx Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Singx Diex naaic mv zeiz Singx Dorn, Singx Dorn yaac mv zeiz Singx Lingh, Singx Lingh yaac mv zeiz Singx Diex. Mv baac mv deix buo dauh naaiv oc, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh naaiv benx yietc dauh Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, weic naaiv mbuo zaangc nyei Ziouv naaic benx yietc dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo mv deix buo dauh nor, ninh mbuo nyei hatc maaz, ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo zoux nyei gong yiem zeix lungh zeix ndau ninh mbuo yiem wuov, yiem mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc ninh mbuo yiem wuov, yiem jiex wuom nyei leiz ninh mbuo yiem wuov jangx duqv hnangv. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo jiex leiz, mbuo zuqc dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx mbuo jiex wuom nyei leiz. Mbuo jangx duqv Yesu jiex wuom nyei leiz, mbuo buatc haiz Singx Diex gorngv waac, Singx Lingh oc, Singx Dorn yiem wuov wuom liuz, mbuo buatc Singx Lingh hnangv norqc ninh njiec daaih. Mbuo mangc duqv cing nyei. Zeix lungh zeix ndau ziangh hoc mbuo buatc nyei oc, ninh gorngv Zaangc Diex gorngv nyei waac mbuo buatc nyei oc, Singx Lingh mingh mingh daaih daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv Dorn zeix daaih nyungc-nyungc weic ninh. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh benx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Maaih deix mienh mbuo longc ziex nyungc fangx nyei oc, mv baac cuotv taux mbuo taux tin-dorngh mbuo mv haih bieqc hnyouv nzengc. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux. Ging-Sou gorngv mengh gorngv Tin-Hungh se nduqc dauh hnangv. Mv zeiz hnangv dieh nyungc mienh zaangc nor, zaangc ziex nyungc zienh. Mbuo zaangc naaic nduqc dauh Tin-Hungh oc, nduqc dauh Tin-Hungh benx Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Se gorngv haaix zanc mbuo gorngv Tin-Hungh nor, mbuo gorngv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh hnangv nor, fai mbuo gorngv Singx Diex fai Singx Dorn fai Singx Lingh. Yesu naaic Singx Dorn oc, Singx Lingh mbuo hiuv duqv naaic haaix nyei. Tin-Hungh nyei juoqc setv fai ninh nyei nature naaic hnangv nor, yie bun mbuo mangc taux siec nyungc. Siec nyungc ninh nyei juoqc setv fai ninh nyei nature. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh naaic se lingh wuonh fai doz. Tin-Hungh naaic lingh wuonh fai doz oc, maaih leiz gorngv ninh mv maaih sin, ninh mv maaih orv, mbuo mangc mv buatc. Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc mbuo buatc nyei oc. Ziex nzunc nyei loz-ngaengc waac mbuo buatc nyei oc, mbuo ninh mbuo haiz qiex, ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih hnangv mouc nor, hnangv douz nor, mv baac mangc mv buatc mienh. Mbuo haiz ninh gorngv waac weic zuqc gorngv nyei waac naaic ninh caux mbuo jiu tong. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh benx lingh wuonh, benx doz, mbuo mangc mv buatc, mv maaih sin, mv maaih orv. Mbuo mangc mv buatc nyei jauv. Da'yietv nyungc hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh nyei nature, ninh nyei juoqc setv hnangv nor. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh naaic ninh ziangh jienv nyei. Ninh mv maaih, mv zeiz hnangv mbuo nor jiez gorn oc, mv zeiz zeix daaih. Ninh zoux zeix nyungc-nyungc wuov dauh, yiem gorn wuov dauh, ninh benx gorn wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ninh maaih fiem-fingx nyei oc. Ninh maaih fiem-fingx naaic ninh haih ginv ninh zoux. Ninh nyungc fiem-fingx daaih hnangv nor weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo maaih ninh fangx zeiv. Fangx zeiv bun mbuo haih ginv, haih hnamv, haih nzauh, haih nyiemv. Cuotv liuz naaic diuh nyuoqc mbuo buatc juv ziex nyungc, mbuo buatc mborqv ka'ngaangv ka'ngaangv oc. Mv baac ninh mbuo mv zeiz nyiemv, ninh mbuo mv hiuv duqv hnyouv mun. Da'baav ninh mbuo mun nyei mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv hnyouv mun. Nduqc nyungc baamh mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv hnyouv mun nyei jauv. Nduqc nyungc baamh mienh naaic ninh mbuo haih ginv nyei jauv. Nduqc nyungc baamh mienh naaic ninh mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv zuqc, haih hiuv duqv dorngc. Saeng-kuv naaic ga'naaiv haeqv zuqc meih caetv dangh biaux mi'aqv. Ninh mbuo nduqc wuov hlo oc, mbuo nduqc wuov faix mbuo haeqv zuqc ninh mbuo biaux mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo mv haih hnamv gorngv, ov, naaic mienh faix gorx yie mv gamh nziex, ninh mbuo mv haih hnangv nor hnamv. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh naaic ninh maaih fiem-fingx oc, ninh haih ginv. Mbuo buatc lorqc, Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc ninh ginv oc, ninh gorngv taux ninh haih ginv. Mv daan mbuo buatc ninh ginv nyei ziex nyungc sic. Ninh maaih qaqv maaih cong-mengh, mbuo buatc Tin Deic Douh 18 zaang 19 yiemc. Mbuo buatc ninh maaih hnyouv, ninh maaih hnamv nyei sic, ninh maaih nzauh, ninh maaih qiex jiez nyei jauv, ninh maaih korv-lienh nyei jauv. Mv deix zungv fiem-fingx naaic bun taux Yesu Giduc, bun taux Zaangc Diex, bun taux Singx Lingh. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx zoux bun Singx Lingh nzauh nor, zatv jienv mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh nzauh nor. So maaih leiz gorngv mbuo zaangc dauh Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh naaic, ninh mbuo nyei fiem-fingx oc, mv deix maaih siec nyungc juoqc setv naaic, ninh mbuo benx doz, mv maaih sin, mv maaih orv, mangc mv buatc. Mv baac ninh mbuo maaih fiem-fingx dongh hnangv mbuo nor, haih nzauh, haih mbuo zoux bun ninh mbuo, haih bun ninh mbuo nzauh. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv zoux bun mbuo, mbuo haih nzauh. Fu'jueiv zoux bun mbuo haih qiex jiez, mbuo zoux bun ninh qiex jiez fih hnangv. Gorngv taux naaiv yie jangx taux, corc mbuo maaih domh mienh nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv mienh zoux domh mienh mienh naaic, yietc nyungc naaic jienv gorngv bun mbuo hoqc taux Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo zoux domh mienh naaic, bun mbuo duqv seix deix mueiz gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux gorngv hiuv duqv Zaangc Diex jauv oc. Hnangv nyungc zeiv oc, Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih longc ninh fangx zeiv oc. Ninh zeix mbuo daaih, ninh goux mbuo, dorh mbuo zoux ziex nyungc, bun mbuo maaih maengc ziangh, bun mbuo maaih ziex nyungc goux longx gorngv mbuo. Mv baac mbuo daaux nqaang mv hiuv duqv ninh en zingh. Mbuo sung mbuo buoz gorngv mbuo mv sienx ninh, mbuo mv muangx ninh, mbuo mv ei ninh, mbuo hnangv nor zoux naaic Zaangc Diex ndongc haaix hnyouv mun. M'dangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo zoux domh mienh mienh mbuo hiuv duqv faix nyei mbuo horpc ninh oc. Mbuo, mbuo yungz ninh, dorh ninh, horpc ninh daaih ziex ziex nyungc, hlo daaih mbuo uix ninh, hlo daaih sung ninh, mbuo buoz daaih bun mbuo gorngv, yie mv laengz zingh meih, yie mv zieqv duqv meih, yie mv laengz meih zieqv meih zoux yie. Zoux mbuo hnyouv ndongc haaix mun oc. Bun mbuo zoux domh mienh mbuo zieqv duqv mbuo hnangv nor zoux bun Tin-Hungh, Tin-Hungh hnyouv ndongc haaix mun oc. Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, Tin-Hungh bun mbuo naaic, bun mbuo maaih zoux domh mienh nyei mienh, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun mbuo maaih dorng jaa jauv, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih mangc deix fangx, haih seix deix mueiz, deic nyuoqc nyei mueiz fai tin-dorngh nyei mueiz, mbuo haih duqv seix deix yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Tin-Hungh nyei fiem, Tin-Hungh naaic maaih fiem-fingx oc. Da'faam nyungc, Tin-Hungh naaic ninh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziangh jienv Tin-Hungh maaih ziex yiemc Ging-Sou ninh ziangh jienv nyei gorn. Ninh naaic mv zeiz gorngv zuqc zeix daaih, ninh naaic benx ziangh jienv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv taux ziex norm dorngx. Sortv mbuo mangc Yo^su^waa Sou da'3 zaang da'10 yiemc, Saa^mu^en Sou, Singx Nzung Sou, Matv^tai Sou, mbuo Yo^han Sou da'5 zaang 26 yiemc oc. Ninh se ziangh jienv nyei gorn. Maaih leiz gorngv yiem gorn ninh yiem, setv mueiz ninh yiem. Mbuo baamh mienh naaic daic naaic bun taux baamh mienh hnangv. Tin-Hungh naaic yiem gorn, mv maaih mbuo baamh mienh ninh daaih yiem wuov. Yiem mv maengx mbuo hoqc taux Tin-Hungh naaic yiem haaix ndau, ninh naaic zoux gorn bun taux nyungc-nyungc wuov nyungc. Nyungc-nyungc naaic maaih gorn, corc mbuo hnamv taux mbuo zaangc nyei jauv, gorn naaic se Tin-Hungh. Da'feix nyungc oc, Tin-Hungh naaic yietc liuz yiem, ninh nyei juoqc setv hnangv nor, ninh yietc liuz yiem. Ninh mv bangc ganh nyungc cuotv daaih. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo bangc ganh nyungc cuotv daaih oc. Jiez gorn wuov doix mienh Tin-Hungh zeix daaih, longc nie zeix daaih. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo nzuonx seix mbuo mbenc nie oc. Mv baac yiem m'doic mienh jiex daaih oc, mbuo doix-doix mienh, meih bangc yie, yie bangc meih. Mbuo mouz laanh mienh cuotv naaiv naaic, mbuo zuqc maaih die maaih maa mbuo sai cuotv daaih oc. Mbuo bangc jienv kang jiex kang. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh mv bangc taux nyungc, ninh yiem naaic. Ninh yiem gorn naaic dongh ninh. Naaiv jienv nyei oc, ninh mv bangc taux nyungc, ninh mv maaih gorn, ninh yaac mv maaih setv mueiz, ninh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Cuotv I^yipv Sou Janx nyei waac gorngv, I am. I am. Ninh gorngv ninh dunh yunh, mv haih jaa, mv haih zorqv cuotv. Weic naaiv mbuo loc gorngv oc, mbuo gorngv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh naaic ninh daaih duqv njang-laangc, mv gunv meih zieqv duqv fai mv zieqv duqv, bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh njang-laangc. Hnangv nor hnangv. Tin-Hungh naaic mbuo ceng ninh oc, mbuo weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh mbuo ceng hnangv. Mv gunv mbuo ceng mv ceng fai oc, mv zeiz gorngv mbuo ceng naaic ninh qiemx zuqc. Mv baac ceng nyei mienh naaic tengx duqv mbuo weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh daaih mbuo ceng ninh. Ceng mv ceng ninh oc, ninh mv zoqc njiec, ninh mv camv faaux. Mbuo ceng naaic yaac mv camv faaux, mv ceng ninh yaac mv zoqc njiec. Mbuo seix duqv mueiz daaih, mbuo zoux fu'jueiv mienh oc, domh mienh zoux longx gau bun mbuo oc. Mbuo domh mienh longx gau bun mbuo, goux mbuo, dorh mbuo oc. Mbuo gorngv, Ov, maa, yie laengz zingh. Yie a'hneiv haic meih zoux nyei maa, a'hneiv haic zoux nyei die. Mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo daaih benx meih maa, benx meih die, mv zoqc njiec, mv camv faaux. Mv baac mbuo zieqv duqv en-zingh mienh, mbuo mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo a'hneiv nyei, Ov, nyei fu'jueiv zieqv duqv en-zingh. Yie dorh naaic se mv guangc nyei fingx-kouv, guangc mv guangc nyei qaqv. Ziex muonz yie bueix mv njormh, wuov ndanc yie nyie wuov naaic mv guangc. Mv baac corc meih mv gorngv nor, ninh mbuo daaih benx maa benx die nyei. Mv ndortv deix. Mv baac meih zieqv duqv naaic longx nyei bun haaix dauh? Longx nyei bun maa die fai longx nyei bun fu'jueiv zieqv duqv. Ih zanc naaic fih hnangv nyei oc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz yiem wuov dauh. Ninh yietc liuz yiem weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh dunh yunh, mv maaih nyungc haih jaa duqv, mv maaih nyungc haih tipv bieqc. Bun mbuo haih zieqv duqv nduqc nyungc, zieqv duqv ninh hnangv. Naaiv naaic mbuo hnamv mv zaaic hnangv yie gorngv nor, zuov taux tin-dorngh mingh oc, mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv, mbuo gengh mbuoqc horngh aqv. Zuov taux tin-dorngh dongh mbuo hmien doix hmien duqv buangh Tin-Hungh liuz ninh mbuox naaiv deix jauv bun mbuo, mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv naaiv. Mv baac yiem naaiv dongh ninh laauc yaangh dongh pou-tong mbuo hiuv duqv deix, ninh hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh naaic ninh yietc liuz yiem. Mv daan hnangv, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Ninh dunh yunh, mv maaih haaix nyungc dapv bieqc, mv maaih haaix nyungc cuotv. Ninh yietc liuz mv goiv yienc naaic maaih eix leiz gorngv ninh gorngv nyei waac ninh hnangv nor zoux. Ninh mv goiv yienc naaic mbuo mangc taux Ging-Sou naaic ziex norm dorngx, I^saa^yaa Sou, Saauv Mienh Sou, Lomaa Sou, Da'yietv Ti^mo^tai Sou, Singx Nzung Sou, Maa^laa^ki Sou oc. Maa^laa^ki Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv nyei Tin-Hungh naaic ninh mv yienc. Tin-Hungh naaic ninh mv yienc weic zuqc Tin-Hungh zoux mv yienc. Corc yienc wuov dauh zienh nor mbuo mv haih bungx hnyouv oc, weic zuqc mv yienc wuov dauh mbuo sai bungx hnyouv. Weic zuqc naaiv lungh ndiev yienc nzengc mv baac Tin-Hungh nyei waac mv goiv yienc. Weic naaiv mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh waac, zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc nyungc-nyungc yienc jienv mingh nyei, mbuo hoqc nyei jauv yienc jienv mingh, mv baac nduqc nyungc mv yienc naaic Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh ninh mv yienc. Weic zuqc Tin-Hungh mv yienc mbuo haih bungx hnyouv ninh. Zaangc ziex nyungc zienh naaic ninh mbuo yienc jienv, mbuo buatc mv lauh lauh ninh mbuo jaa nyungc zienh, mv lauh lauh ninh mbuo jaa nyungc zienh. Haiz naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh, mv lauh lauh haiz maaih nyungc sing daaih zaangc nyungc, mv lauh haiz maaih nyungc sing daaih zaangc nyungc. Mbuo nyei Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau yiem Ging-Sou dauh Tin-Hungh aqv, ninh mv goiv yienc. Weic ninh mv goiv yienc mbuo haih bungx hnyouv ninh. Mv daan Tin-Hungh mv goiv yienc hnangv, mbuo buatc nyei, ziangh hoc caux dorngx naaic mv haih dangv duqv taux Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuoqc horngh nyei. Weic naaiv Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh naaic ninh yiem norm-norm dorngx. Tin-Hungh naaic yiem norm-norm ziangh hoc. Ziangh hoc naaic bun baamh mienh hnangv. Ziangh hoc naaic mv zeiz bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeix ziangh hoc daaih bun mbuo baamh mienh hnangv. Weic naaiv mbuo zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Tin-Hungh naaic ninh yiem gorn dongh mv maaih mienh nyei ziangh hoc, ninh yiem wuov setv mueiz oc, zuov taux mbuo caux ninh yiem, ninh daaih yiem wuov. Naaic jienv nyei oc, ziangh hoc caux jienv ziex nyungc ninh zeix daaih ga'naaiv naaic, ninh gunv jienv nyungc-nyungc nzengc. Mbuo buatc Tin-Hungh naaic ninh benx Janx nyei waac gorngv eternity, naaic ninh yiem gorn taux setv mueiz ninh daaih yiem wuov. Naaiv mbuo buatc yiem I^saa^yaa Sou 57 zaang 15 yiemc oc. Mbuo buatc yiem Ti^mo^tai Sou da'1 zaang 17 yiemc, ninh naaic dongh wuov ziangh jienv nernh jiex wuov dauh. Mv daan hnangv, ninh yietc liuz yiem, Tin Deic Douh ninh gorngv yietc liuz yiem wuov dauh. Singx Nzung Sou ninh gorngv Janx nyei waac heuc everlasting, yietc liuz yiem. Yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv ninh zoux Alpha and zoux Omega, zoux jiez gorn yaac setv mueiz wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv mbuo mangc taux ziangh hoc caux dorngx naaic mv zeiz bun Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zorqv mbuo hiuv duqv mv dauh Tin-Hungh nor, meih yiem haaix ndau daux gaux Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv gunv meih bingx jienv meih nyei dorngx daux gaux, mv gunv meih bingx jienv wuov kuotv haaix norm dorngx daux gaux baac, mv gunv meih yiem wuov loh daux gaux baac, Tin-Hungh ninh haiz meih nyei waac nyei, weic zuqc Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ninh. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, o, meih zuqc daaih taux norm dorngx daaih daux gaux, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx dauh Tin-Hungh nyei qaqv, mv hiuv duqv wuov dauh nyei hatc maaz. Weic zuqc ninh mbuo maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv, o, oix zuqc mv dauh oix zuqc yiem naaiv, daaih zuqc yiem naaiv mv bei. Tin-Hungh ninh yiem norm-norm dorngx, norm-norm ziangh hoc. Naaiv jienv nyei oc, bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv taux naaiv. Tin-Hungh oc nyei mbuox naaic, da'faam nyungc mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei mbuox naaic jienv oc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaic Tin-Hungh oc. Buo dauh benx yietc dauh Tin-Hungh. Yiem zeix lungh zeix ndau zeix baamh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh ninh gorngv mbuo zuqc ziux, maaih ziex ninh gorngv zeix mbuo daaih yiem ninh fangx zeiv. Zeix mbuo yiem fangx zeiv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv mbuo ganh. Weic naaiv Tin-Hungh nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux yiem mbuo nyei maengc naaiv bun mbuo haih hiuv duqv ninh. Naaiv jienv oc, nduqc nyungc hnangv mbuo gorngv taux gorngv, nduqc nyungc mbuo haih sienx naaic yiem naaiv seix zaangc naaiv. Jienv taux naaic dongh wuov dauh Tin-Hungh hnangv, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Ninh gorngv Janx nyei waac naaic, mbuo mienh waac mv maaih gorngv, gorngv Tin-Hungh naaic hnangv. Mv baac maaih ziex dauh mbuo mv hiuv duqv haaix dauh. Mv baac Ging-Sou wuov dauh Tin-Hungh naaiv Janx nyei waac gorngv dongh wuov the true God, zien wuov dauh Tin-Hungh, the living God, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, the everlasting God, dongh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh, zeix, zoux, zeix yiem gorn caux setv mueiz wuov dauh Tin-Hungh. Ging-Sou naaic nduqc dauh Tin-Hungh, dongh wuov dauh Tin-Hungh hnangv nor hnangv. Mbuo duqv hiuv duqv dauh Tin-Hungh, mbuo zaangc dauh Tin-Hungh naaic gengh benx jaaix jiex nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei mbuox. Hoqc taux Tin-Hungh nyei mbuox bun mbuo haih hiuv duqv gorngv, mbuo haih hiuv duqv longx taux Tin-Hungh nyei jauv, caux mbuo zuoqc jiu tong nyei jauv. Naaiv naaic se hnangv nor, yie mv hiuv duqv mbuo hnangv naaiv gorngv duqv taux hoqc taux Tin-Hungh mbuox, mv baac gorngv taux yie caux nyei auv nyei ziangh hoc hnangv nor. Zinh ndaangc ninh, yie gorngv hiuv duqv ninh daaih, yie buangh zuqc nyei doic. Ninh mbuo naaic gaax naaic haaix dauh naaic, yie gorngv, o, naaiv nyei m'sieqv doic, naaiv nyei friend. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, ok, naaic nyei m'sieqv doic. Yie mbuo jiu tong naaic benx m'sieqv doic hnangv, benx gorngv waac hnangv. Liuz nqa'haav yie gorngv ziangh mi'aqv, 1 hnyangx liuz, yie nqa'haav lauh nyei oc, ziex hnyangx jiex daaih liuz gorngv ziangh liuz, liuz mienh naaic gaax ninh, Ov, naaic haaix dauh? Naaic yie gorngv, Wuov dauh naaiv dongh yie gorngv ziangh wuov dauh sieqv. Yie hnangv nor gorngv oc. Liuz nqa'haav 1 hnyangx jiex liuz yie mbuo dorng jaa liuz, mienh naaic gaax, mienh buangh ziex mienh gaax, Naaic haaix dauh? Yie gorngv, Ov, naaiv nyei auv. Naaic daaih dongh wuov dauh mienh oc. Zinh ndaangc meih gorngv mbuox yie naaic, meih nyei m'sieqv doic, meih gorngv ziangh nyei m'sieqv, liuz zanc benx meih auv. Yie mv hnangv mienh nor, maaih deix nor heuc ninh zoux gux fai zoux meih maa fai oc, weic zuqc mienh hnangv nor heuc, mv baac mv zeiz, yie mv daaih heuc naaic benx nyei auv hnangv. So yie mv hnangv nor heuc, liuz daaih buo kang liuz daaih hnangv nor hnangv. Mv baac yie gorngv eix leiz naaic, yie mbuo nyei jiu tong ganh nyungc mi'aqv, weic zuqc yie hiuv duqv ninh. Yie gorngv joux waac benx m'sieqv doic, benx gorngv ziangh nyei sieqv, benx auv naaic, yie mbuo gorngv joux mbuox naaic benx jiu tong ganh nyungc mi'aqv. Ih zanc ninh benx nyei auv, zinh ndaangc ninh benx sieqv gorngv waac hnangv. Zinh ndaangc yie mbuo gorngv ziangh liuz yietc dauh yietc norm bung yiem hnangv. Mv baac ih zanc ninh benx nyei auv, ninh caux yie yiem mi'aqv. Mienh gorngv hiuv duqv gorngv ninh benx nyei auv, ninh hiuv duqv ninh caux yie juangc biauv yiem mi'aqv. Zinh ndaangc benx nyei m'sieqv doic ninh mbuo yiem, ninh caux ninh maa yiem, yie caux nyei maa mbuo yiem. Liuz nqa'haav yie mbuo gorngv ziangh ninh mbuo yiem norm dorngx, yie yiem norm dorngx. Mv baac benx nyei auv naaic juangc yiem. Jiu hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic daaih dongh Tin-Hungh naaic hnangv. Mv baac mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei mbuox naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor caux ninh jiu tong. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv meih buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc meih heuc Tin-Hungh nyei mbuox naaic, Tin-Hungh naaic maaih ziex norm mbuox. Nduqc dauh Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, mv baac mienh buangh zuqc ninh bun ninh mbuo hiuv duqv haaix ziex nyungc mbuox. Ninh se mbuo dauh kaux nyei dorngx. Ging-Sou ninh gorngv ninh tengx mbuo jaiv sic nyei jauv. Mbuo maaih sic naaic ninh zoux ndie-sai nyei ndie-sai. Mbuo hnangv nor gorngv taux ninh mbuox oc. Naaiv mv zeiz ninh mbuox, mv baac naaiv benx ninh nyei mbuox bun mbuo heuc taux ninh nyei mbuox, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei mbuox yiem ziangh hoc dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Maaih mienh ngorc wuom oc, Yesu gorngv, Yie se yungh maengc nyei wuom. Maaih mienh ngorc nyanc nyei jauv, Yesu gorngv, Yie yungh maengc nyei njuov. Tin-Hungh oc, doz nyungc-nyungc wuov dauh, dongh ninh tengx nyei mienh nyei ziangh hoc naaic gorngv ninh nyei mbuox naaic hnangv nor. Yiem Ging-Sou naaic maaih buo norm mbuox. Janx nyei waac nor ninh gorngv mv deix naaiv benx primary name of God. Mv deix buo norm mbuox naaiv benx ninh domh mbuox. Yiem loz-ngaengc waac naaiv mv deix buo norm mbuox naaiv benx ninh nyei domh mbuox. Mienh nzengc gorngv taux ninh mv deix mbuox. Mienh waac naaiv mbuo daaih faan gorngv Tin-Hungh hnangv, mv baac Janx nyei waac naaiv mv zeiz hnangv nor. Mienh waac gorngv Tin-Hungh hnangv, Janx nyei waac maaih buo norm waac. Da'yietv norm mbuox heuc Elohim. Elohim naaiv domh qaqv zeix nyei Ziouv. Se gorngv ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh, ninh gorngv Elohim. Elohim, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, weic zuqc ninh mbuo zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh zeix baamh mienh wuov dauh Ziouv, zeix lungh wuov dauh Ziouv, ninh hnangv nor gorngv. Weic zuqc hnangv nor yiem Tin Deic Douh 1 zaang oc, 26, 27 ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv, mbuo zeix baamh mienh oc, bun mbuo zeix ninh mbuo nor. Naaic ninh gorngv taux Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, bun mbuo hiuv duqv cing nyei. Mbuo nor, mbuo nzuonx mingh mbuo doqc maah, m'joux waac hnangv nor, mbuo ceix, Janx nyei waac gorngv Elohim. Mv dauh naaiv domh qaqv dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Tin Deic Douh 1 zaang, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh Elohim. Liuz da'nyeic joux waac oc, da'yietv mbuo buatc taux Elohim, da'nyeic heuc Jehovah, Lord, Meiv Guoqv waac oc. Jehovah mbuo mienh waac Yehovah nor, Yehovah goux yie. Yehovah naaic maaih eix leiz gorngv self-existing one. Mv maaih mienh zeix ninh oc, ninh ganh yiem, dongh cor ninh yiem, dongh ninh zeix nyungc-nyungc wuov dauh. Yiem gorn naaic ninh zoux ninh ganh cuotv daaih wuov dauh, ninh zoux gorn wuov dauh, ninh zoux zeix wuov dauh. Mv maaih dauh zuqc zeix ninh, mv maaih nyungc hnangv mbuo baamh mienh nor zuqc zeix. Ninh dongh zeix wuov dauh. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh meih zeix nyungc-nyungc daaih oc. Laengz zingh Yehovah dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh, nyungc-nyungc cuotv daaih yiem meih jiez gorn daaih. Da'faam joux Elohim, Yehovah caux Adonai. Adonai naaic Janx nyei waac heuc Lord, heuc Ziouv naaic wuov joux waac wuov gorngv mighty God. Mv dauh Ziouv naaiv henv haic, maaih qaqv maaih hatc maaz, fai gorngv goux maengc wuov dauh Ziouv nyei. Hnangv Tin Deic Douh mbuo buatc nyei 15 zaang 2 yiemc wuov, Tin-Hungh dongh goux nyei maengc wuov dauh. Mbuo nyei maengc dongh henv jiex, ninh zoux nyei Ziouv, yie mbuoqc ninh. Se gorngv meih gengh mbuoqc ninh, meih ei ninh waac, meih muangx ninh waac, meih heuc duqv ninh zoux Adonai, ninh zoux meih nyei Ziouv, Lord. Zoux meih Ziouv oc. Mv deix buo norm domh mbuox naaic yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo nzengc-nzengc nongc naaic. Elohim, mbuo buatc oc, Yehovah caux Adonai. Mv baac maaih ziex nyungc nyei Janx nyei waac heuc compound oc, compound name of God naaic. Yiem naaiv mv baac ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei mbuox daaih zorpc jienv nyei njaaux taux mbuo oc. Yiem naaiv mbuo buatc El naaic, Tin-Hungh nyei waac heuc El joux waac naaic. Yiem naaiv El joux waac naaic mbuo buatc ninh gorngv taux ziex nyungc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh hnangv nor ninh gorngv El Shaddai, mbuo buatc oc, mv daaih naaiv domh qaqv mborqv jaax ziangh hoc naaic Tin-Hungh zoux yie mbuo torngv-baaih, mbuo buatc nyei hnangv. Mbuo baaux nzung oc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei torngv-baaih oc. Mbuo mborqv jaax ziangh hoc mbuo gorngv, Ziouv aac, yie tov meih tengx weic zuqc meih zoux yie nyei torngv-baaih, meih zoux yie nyei geh. Yie heuc meih zoux El Shaddai, meih zoux domh qaqv nernh jiex wuov dauh, henv jiex wuov dauh. Hnangv haaix nor meih zoux Almighty, meih laengz ngaengc waac, yie mbuo mborqv jaax meih tengx yie mbuo wuov dauh. Fai ninh mbuo zoux ziex nyungc ninh mbuo buangh zuqc Elyon, hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo buatc mienh zorqv geh nzopv gauh hlang, yie mbuo nyei Tin-Hungh dongh hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh, hlo jiex wuov dauh Tin-Hungh. Fai ninh mbuo gorngv El Roi, El Roi, Tin-Hungh dongh mangc duqv buatc yie. Tin-Hungh dongh goux yie wuov dauh Ziouv. Yiem mbuo nyei maengc nor, ziex nzunc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx oc. Liuz mbuo gorngv Tin-Hungh goux yie hnangv ba'gi yungh Ziouv goux yie. Ninh mangc buatc yie, ninh hiuv duqv yie. Mv dauh Tin-Hungh naaiv heuc El Roi. Tin-Hungh goux yie hnangv goux yie ba'gi yungh Ziouv nor, ninh hnangv nor mangc buatc yie. Mv gunv nyei maengc buangh zuqc ziex nyungc, ninh mangc duqv buatc yie. Hnangv mv dauh sieqv dorn mbuo buatc nyei hnangv. Wuov ninh zuqc wuov Saalaa zunc ninh oc. Ninh mingh jienv mingh liuz ninh gorngv, Yie mbuo daic mv maaih wuom hopv nor. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih mingh haaix? Ninh gorngv, Yie mbuo ngorc wuom hopv. Ninh gorngv, liuz Tin-Hungh mbuox ninh wuom yiem haaix oc. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mv dungx biaux, nzuonx nor. Ninh gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh mangc jienv yie, El Roi. Tin-Hungh nyei mbuox naaic hnangv nor cuotv daaih. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux Tin-Hungh mangc jienv yie cuotv norm mbuox. Tin-Hungh tengx ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh maaih qaqv nyei Tin-Hungh. Mv daan hnangv mbuo buatc nyei oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex nyungc Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, ninh beu jienv mbuo, ninh nzaeng jienv mbuo, Tin-Hungh dorh jienv mbuo, Tin-Hungh bun mbuo duqv hingh, Tin-Hungh zoux mbuo nyei geh. Mborqv jaax oc, mbuo buatc nyei mienh haaix nor deic-bung duqv hingh, ninh mbuo maaih geh nzopv jienv oc. Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv hingh, Tin-Hungh zoux ninh mbuo nyei geh. Mbuo buatc nor, mv baac aengx maaih yietc joux waac. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, camv nyei ninh mbuo heuc Yahweh wuov joux waac. Yahweh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo taux ninh naaic, daaih dongh ninh aqv, Tin-Hungh aqv. Ninh yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mbuox yiem loz-ngaengc waac naaic hnangv nor. Yahweh naaic maaih ziex nyungc mbuo buatc nyei oc. Mbuo gorngv Tin-Hungh ninh liuc leiz taux mbuo, Tin-Hungh ninh goux mbuo. Maaih ziex yiemc Ging-Sou naaiv naaic ninh bun mbuo, Tin-Hungh bun mbuo duqv hingh, Tin-Hungh goux jienv mbuo, Tin-Hungh dorh jienv mbuo. Yiem mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo haih heuc Tin-Hungh. Tin-Hungh benx qaqv wuov dauh Tin-Hungh. Ih zanc mbuo buatc nyei maaih mienh sienx Tin-Hungh camv dauh, ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei qaqv hnangv zinh ndaangc ninh mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih buatc nor. Ninh mbuo yaac mv heuc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv buatc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih maaih mv dien faix-fiuv sic mv baac mbuo heuc Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo buatc Tin-Hungh gengh tengx mbuo nyei qaqv. Ih zanc maaih camv nyei mbuo mv hiuv duqv hnangv nor. Yie jangx taux nyei ndopv oc. Yie la'kuqv mingh, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie daux gaux camv nzunc nyei, Ziouv, yie laengz zingh meih bun nyei buoz sietv. Yie mv zeiz gorngv yie laengz zingh meih bun nyei buoz sietv lorqc, mv baac yiem nyei sietv nyei ziangh hoc bun yie tiux mingh lorz meih. Weic zuqc nyei sietv daaih oc, yie tiux mingh lorz ndie-sai ziex nzunc aqv. Ndortv zinh nyaanh yie mv gunv taux se gorngv nyei buoz longx nyei baac, yietv sietv daaih yie gorngv, O, yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaic haaix nyungc ndie-sai maaih nyei lorqc, mingh tiux mingh taux ndopv nyei ndie-sai. Mingh lorz dauh ninh gorngv naaic dongh nyungc sietv mv maaih zorc. Yie gorngv yie mv sienx ninh. Naaic dauh ninh gorngv daaih dongh nyungc, yie mv nangc bungx hnyouv. Aengx mingh naaic dauh ninh gorngv daaih dongh naaic. Weic zuqc haaix nyungc oc, liuz yie zieqv duqv gorngv, Ziouv aac, yie zuqc tiux mingh lorz meih. Nyei zaux sietv, nyei buoz sietv ziouc naaic, yie mv zeiz tiux mingh lorz ndie-sai, mv baac yie zuqc tiux mingh lorz meih. Meih zoux yie nyei ndie-sai. Wuov nzunc hnoi yie haih gorngv, Tin-Hungh zoux ndie-sai nyei Tin-Hungh. The great physician, janx nyei waac gorngv, butv baengc nyei ziangh hoc lorz Tin-Hungh, ninh zoux ndie-sai Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mbuox benx ndie-sai nyei Tin-Hungh. Naaic benx yietc nyungc mbuox bun taux yie, benx yietc nyungc orn nyei hnyouv bun taux yie nyei maengc. Ziouv nyei mbuox naaic, meih maaih nzauh, ninh benx baengh orn nyei Ziouv. Meih maaih naanc zingh yiem meih maengc, meih maaih ziex nyungc kuonx, ninh dongh yietc liuz caux meih yiem. Meih ndoqc nyei ziangh hoc ninh dongh aqv caux meih yiem, dongh mv leih meih wuov dauh Tin-Hungh. Meih maaih sic yiem meih nyei maengc, Tin-Hungh oc, ninh dongh aqv zanc-zanc liuc leiz meih nyei sic. Meih maaih baengc oc, Tin-Hungh dongh zorc meih wuov dauh. Janx nyei waac gorngv Yahweh Rapha, Tin-Hungh dongh zorc baengc wuov dauh, Tin-Hungh dongh liuc leiz wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh oc, zeix mbuo daaih wuov dauh, dongh cor maiv nyungc ninh yiem wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv taux ninh mbuox, bun mbuo hnangv naaiv haih caux ninh jiu tong. Mbuo hiuv duqv ninh mbuox, bun mbuo hnangv naaiv haih taaih ninh, hnangv naaiv buoqc zaangc ninh. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv wuov nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv nyei, zoux haaix nyungc yie oix njaaux mbuo taux Tin-Hungh nyei mbuox. Weic zuqc hnangv nor, se gorngv Tin-Hungh naaic meih mv hiuv duqv ninh mbuox nor, maaih deix mienh naaic dorh Tin-Hungh daaih zoux zunc nzuih nyei mienh. Tin-Hungh tengx naaiv, Tin-Hungh zoux naaiv, Tin-Hungh bun naaiv, Tin-Hungh bun wuov, Tin-Hungh bun naaiv, Tin-Hungh mangc naaiv, Tin-Hungh mbenc naaiv, Tin-Hungh mbenc wuov hnangv, dangh nor hnangv daaih benx zunc nyei mienh. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv nor buoqc zaangc ninh, mbuo hnangv nor fu-sux ninh, mbuo hnangv nor bieqc hnyouv ninh, mbuo hnangv nor daaih lorz ninh, mbuo hnangv wuov nor sienx ninh. Yie sienx gorngv jiu-baang mienh se gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh oc, ninh mbuo ziouc maaih hnyouv mbuox mienh taux Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc mv dauh Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou dongh mbuo heuc Tin-Hungh, Singx Diex caux Singx Dorn caux Singx Lingh, dongh mv dauh Tin-Hungh naaiv, dongh Elohim, Jehovah, Adonai, dongh mv dauh Tin-Hungh naaiv oc, gengh za'gengh mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau yiem gorn, dongh gengh maaih mbuo, ninh maaih hiuv duqv nyungc-nyungc mbuo, ninh hiuv duqv norm-norm dorngx taux mbuo nyei maengc. Norm-norm ziouc ninh mangc jienv mbuo, bun mbuo gauh fatv bungx hnyouv mangc taux ninh, bungx hnyouv lorz taux ninh, mv zeiz gorngv gamh nziex hnangv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh benx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv baac mv deix dauh Tin-Hungh naaiv, mv deix buo dauh naaiv ninh mbuo maaih ninh mbuo gong zoux mv fih hnangv. Mv baac ninh mbuo nyei hatc maaz, ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo juoqc setv fih hnangv nyei. Hoqc taux Tin-Hungh jauv hnangv yie gorngv lorqc, maaih camv gorx mbuo baamh mienh mbuo mv haih bieqc hnyouv taux. Yie ganh jaa hoqc naaiv jaa hiuv duqv yie mv hiuv duqv. Jaa hoqc jaa hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv weic zuqc Tin-Hungh ndo haic. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, gem jienv nyei se Ziouv nyei, mv baac Tin-Hungh laauc yaangh nyei sic se benx mbuo nyei caux mbuo nyei zeiv-fun nyei, weic bun mbuo haih ei jienv naaiv deix leiz, yietc zungv mv deix leiz naaiv ei jienv naaiv zoux. Naaiv yietc yiemc Ging-Sou bun mbuo mangc taux Nzamc Leiz-Latc Sou 29 zaang 29 yiemc. Gem jienv nyei mbuo mv hiuv duqv, baamh mienh mbuo hiuv duqv mv gem nyei jauv. O, tin-dorngh naaic hnangv nor. Tin-Hungh mv gorngv mbuox mbuo hnangv nor naaic mv zuqc nzauh taux naaic. Dongh Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo deix naaic mbuo zuqc ei jienv zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo gem nyei jauv maaih deix mbuo mv hiuv duqv, Tin-Hungh mv mbuox mbuo. Yiem Laauc Yaangh Sou oc, Yo^han buatc yiem wuov da'faam nzangh tin-dorngh, Yo^han buatc jienv longx haic. Liuz Yo^han oix fiev njiec, Tin-Hungh gorngv, O, mv dungx fiev, guon jienv, mv gaengh oix bun mienh hiuv duqv, gem jienv deix. Mv baac dongh mbuo hiuv nyei naaiv Ging-Sou deix mbuo zuqc hoqc weic zuqc nyungc bun mbuo haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv-fun, mbuo nyei fu'jueiv-faqv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv dongh wuov dauh Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, dongh nernh jiex dauh Tin-Hungh, ziangh jiex dauh Tin-Hungh, dongh Elohim, Adonai, Yahweh, Jehovah, wuov dauh Tin-Hungh yiem naaiv Ging-Sou, dongh zinh ndaangc yiem Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei mbuox, ninh mbuo gamh nziex gorngv Tin-Hungh sin zinx jienv yiem, ninh mbuo fiev Tin-Hungh nyei mbuox naaic, fiev taux Tin-Hungh mbuox, ninh mbuo zorqv batv wetv guangc, nzaaux liuz sin, nzuonx daaih aengx longc siang-batv fiev taux Tin-Hungh nyei mbuox, weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox bun ninh mbuo gamh nziex sin zinx jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor fai ninh mangc jienv mbuo naaic? Mbuo daaih daaih hiuv duqv dauh Tin-Hungh mbuo zaangc jienv fai oc? Yie jangx zuqc maaih deix mienh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc oc, zinh ndaangc zaangc zienh nyei coc ninh mbuo gamh nziex gorngv fungc aqv. Yie buatc lorqc, zanc yie faix wuov ninh mbuo bieqc, maaih mienh waac fangx daaih naaiv jienv njongc, o, mv duqv bieqc naaic, bieqc naaic dangh nor mienv muoqv meih. Yie hnamv daaih gorngv dauh mienh zungv waac fangx naaic, yie horpc zuqc zaangc waac dauh mienh, waac dauh mienh mv zaangc oc, zaangc ninh waac daaih nyei zeiv. Yie zungv hnangv nor hnamv, mv baac yie maiv doic cai. Liuz buatc mienh pongx junh liuz an jienv, o, meih jangc dorn, meih mv dungx kaex ga'ndiev meih, meih mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux naaiv. Dongh wuov gamh nziex oc, sienx mienv ziouc zaangc zienh naaiv nduov gamh nziex, zaangc dongh Tin-Hungh. Mienv naaic meih hnamv naaic ninh mv hiuv duqv, meih gorngv cuotv ninh hiuv hnangv oc. Mv baac Tin-Hungh naaic meih hnamv ninh hiuv duqv, meih gorngv cuotv, mv gaengh gorngv cuotv ninh zungv hiuv duqv nyei. Wuov nzunc hnoi naaic meih zungv gauh gamh nziex jiex ninh. Horpc zuqc meih yiem ninh nza'hmien sin zinx jienv yiem. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, buangh Tin-Hungh naaic ninh mbaapv njiec ndau hnangv daic. I^saa^yaa oc, buatc Tin-Hungh ninh mbaapv njiec hnangv ninh daic. Yo^han buatc Tin-Hungh ninh mbaapv njiec ga'ndiev ndau hnangv ninh daic mi'aqv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien sin zinx jienv yiem. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, wuov dauh Tin-Hungh naaiv nernh jiex, zien wuov dauh Tin-Hungh, ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Yiem ninh nza'hmien naaic mbuo zuqc sin zinx jienv, horpc zuqc mbuo koi ninh Ging-Sou daaih doqc, mbuo zungv sin zinx jienv yiem, weic zuqc ninh nyei waac njaaux taux mbuo. Mbuo daaih buoqc zaangc ninh oc, mbuo yiem naaiv nza'hmien horpc zuqc sin zinx jienv yiem, weic zuqc ninh mangc taux nyungc-nyungc mbuo nyei hnyouv. Mbuo weic haaix nyungc mbuo daaih naaiv, mbuo daaih taux naaiv mbuo hnamv haaix nyungc ninh hiuv duqv nzengc, mbuo zueiz jienv naaiv. Mbuo zuqc sin zinx jienv yiem ninh nza'hmien. Hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Maaih camv nyei dongh mbuo baamh mienh hiuv. Yie gorngv taux naaiv hiuv nyei jauv naaic hnangv nor, hiuv naaic maaih buo nzangh hiuv oc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei jauv naaiv aqc hiuv, hiuv naaic buo nzangh hiuv. Hiuv ga'naaiv daic nyungc oc. Hnangv naaiv heuc dieh oc, mbuo hiuv duqv naaic heuc dieh, hungh heic nyei hiuv. Naaiv heuc la'bieiv oc, naaiv mbuo buatc la'bieiv mbuo hiuv duqv nyei. Naaiv heuc nie, mbuo hiuv duqv nyei. Hiuv ga'naaiv daic naaic hungh heic nyei hiuv, weic zuqc mienh hnangv nor gorngv mbuox hnangv nor daaih dongh nyungc mbuox mi'aqv, hungh heic nyei hiuv. Naaiv heuc lui oc, haaix dauh heuc lui duqv mi'aqv oc. Weic zuqc maaih mienh heuc lui, maiv maaih dauh heuc ganh nyungc nor, hiuv duqv naaic heuc lui mi'aqv, hungh heic nyei hiuv da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc, hiuv duqv ziangh jienv ga'naaiv naaic aqc mi'aqv oc. Ziangh jienv ga'naaiv gauh aqc weic zuqc haaix nyungc oc? Nyungc zeiv naaic hnangv saeng-kuv nor. Mbuo laaic duqv Aa^ndam naaic mv hiuv duqv, maaih mienh bun lungh ndiev mienh njaaux ninh gorngv, O, zinh ndaangc loz-hnoi mienh mv hiuv oc. Aa^ndam hiuv duqv nzengc saeng-kuv nyei mbuox. Maaih haaix dauh zueiz jienv naaiv mienh hiuv duqv nzengc saeng-kuv nyei mbuox oc? Mbuo hiuv duqv nyei sopc-bang naaic maaih ziex baeqv nyungc sopc-bang oc. Mbuo mienh waac heuc sopc-bang hnangv, maaih ziex nyungc sopc-bang. Mbuo mangc mbiauz nor, maaih nduqc nyungc mbiauz naaic, ndau nyungc wuov, yiem jienv maaih ziex nyungc mbiauz nor, maaih ziex baeqv norm mbuox dongh yietc norm mbiauz nyungc mbiauz. Zoux mbuo saauv nzengc oc, ziex nzangc mbiauz. Hiuv duqv saeng-kuv ga'naaiv haih mingh haih daaih ga'naaiv aqc deix mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo gauh camv deix, gauh aqc deix. Weic zuqc maaih deix mienh heuc mv nyungc ga'naaiv oc, maaih deix mienh heuc ganh nyungc, dongh nyungc daaih dongh norm norqc mv baac. Mv baac hiuv duqv mienh caux hiuv duqv Tin-Hungh naaic aengx gauh aqc. Hiuv duqv mienh nor aqc deix oc, hiuv duqv Tin-Hungh gauh aqc jiex. Mienh naaic se gorngv ninh mbuo mv gorngv mbuox taux ninh mbuo nyei maengc taux mbuo nor, mbuo mangc ninh mbuo nor, mbuo mv haih bieqc hnyouv ndongc haaix ninh mbuo nyei jauv. Ninh mbuo zoux nyei sic mbuo haih gaqv duqv nyei, mbuo haih hnamv taux nyei. Mv baac ninh mbuo mv gorngv taux ninh mbuo nor, ninh mbuo haaix nor cuotv seix daaih, ninh mbuo yiem haaix ndau daaih, ninh mbuo haaix nor hlo daaih, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo jauv-louc naaic, ninh mbuo mv gorngv taux mbuo, mbuo mv haih daaih hiuv duqv. Zoux hiuv duqv mienh nyei jauv aqc nyei. Tin-Hungh gauh fatv oc, ninh benx doz. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh aqc haic. Cuotv liuz doz, laauc yaangh cuotv daaih yiem ninh nyei waac, mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh, mv hiuv duqv doz nyei jauv. Weic naaiv Tin-Hungh ninh bun mbuo hiuv duqv nyei yiem naaiv naaic, mbuo bangc taux laauc yaangh nyei jauv, bangc taux Ging-Sou mbuox mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Bangc Tin-Hungh ganh mbuox mbuo hiuv duqv ninh nyei jauv. Yesu zoux mbu'ndongx mienh oc, bun mbuo haih hiuv duqv ninh nyei jauv. Mv baac mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo doqc ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei oc. Yiem mbuo jiu-baang yaac loc gorngv taux gorngv mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac. Weic naaiv mbuo mv gengh haih hiuv duqv Tin-Hungh cuotv liuz mbuo haih doqc Tin-Hungh waac. Weic naaiv se gorngv mbuo mv haih doqc nzaangc nyei mienh, mbuo zuqc muangx. Mbuo zuqc muangx ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh. Yiem naaiv lungh ndiev naaic, se gorngv mbuo oix muangx cassette fai CD fai mienh doqc Ging-Sou daaih maaih nzengc mi'aqv. Doqc mienh waac maaih nzengc. Mbuo maaih phone maaih internet mbuo haih bungx duqv nzengc. Bieqc mbuo nyei website mingh mbuo bungx oc, ninh mbuo doqc duqv nzengc. Mv daan naaiv, se gorngv mbuo mv haih muangx nor mbuo haih mangc. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx daaih duqv mbu'ziex daaih duqv mbu'ziex. Yietc norm buoqc zaangc mbuo haiz nzunc oc, naaic mv gaux bun mbuo weic zuqc hnangv nyanc hnaangx nor. Mbuo yietc norm buoqc zaangc nyanc nzunc mv gaux. Mbuo nzuonx mingh mbuo gengh zuqc muangx, muangx Tin-Hungh nyei nzung, muangx mienh fiev taux singx nzung nyei jauv, muangx mienh doqc Ging-Sou nyei jauv, bun mbuo nyei lingh wuonh haih uix mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo lingh wuonh haih hlo. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hiuv duqv Tin-Hungh hnangv yie gorngv nor, mbuo buangh zuqc naanc zingh mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nor heuc ninh. Mbuo buangh zuqc nzauh nyei jauv mbuo mv hiuv duqv gorngv, O, orn hnyouv nyei Ziouv aac. Mbuo gorngv Tin-Hungh aac, Ziouv aac, mbuo hnangv. Tin-Hungh naaic Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc. Mv baac mbuo buangh zuqc naanc zingh mbuo gorngv, Ziouv aac, meih zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Meih zoux zorc baengc nyei Ziouv. Meih haih heuc ninh oc, weic zuqc naaic ninh nyei mbuox. Yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei mauv naaic se oix mbuo baamh mienh duqv njoux, oix mbuo baamh mienh hiuv duqv ninh. Weic naaiv ninh se daaih laauc yaangh ninh nyei eix leiz bun taux mbuo yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo haih doqc ziex nyungc waac, haih doqc ziex nyungc oc, haih doqc ziex nyungc waac, mbuo dorh ziex nyungc waac daaih doqc. Mbuo haih doqc mienh nzaangc wuov deix, mbuo doqc mienh nzaangc, haih doqc janx-nzaangc wuov deix, mbuo doqc janx-nzaangc oc. Weic zuqc maaih yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei longx bun taux mbuo. Yiem naaiv seix zaangc naaiv jienv nyei bun mbuo oc, Tin Deic Douh. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, Tin Deic Douh yietc nyungc bun mbuo mangc taux Tin-Hungh zeix mbuo yiem ninh fangx zeiv. Mbuo oix hiuv duqv mbuo ganh longx oc, mbuo zuqc hiuv duqv dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Maaih ziex dauh mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei fiem-fingx, mv hiuv duqv mbuo nyei auv nyei fiem-fingx, mv hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv fiem-fingx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh nyei fiem-fingx. Zorqv mbuo hiuv duqv nor, mbuo buatc nyei, mbuo hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx nor, mbuo yaac haih liouc mv nyungc fiem-fingx bun taux mbuo nyei auv. Hnyouv ndaauv nyei jauv, korv-lienh nyei jauv, hnyouv longx nyei jauv, baengh fim nyei jauv, ninh zungv yiem Tin-Hungh daaih oc. Zorqv mbuo mv duqv hiuv duqv ninh naaic, mbuo hnangv haaix zoux deix bun taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo hnangv haaix zoux deix bun taux laangz zong doic. Weic naaiv jienv jiex gorngv mingh gorngv daaih nyungc-nyungc jienv naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh dongh mbuo zaangc wuov dauh. Weic naaiv oc, Tin-Hungh ninh zoux ziangh maengc nyei gorn bun mbuo duqv ziangh maengc, dongh baamh mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh. Weic naaiv mv daan gorngv mbuo hoqc hiuv duqv ninh hnangv, mbuo duqv zipv daaih mbuo yaac zuqc mbuox mienh taux naaic. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, ninh oix mbuo hnangv nor zoux. Yiem mv baengc yie mbuo hoqc taux sai-gorx nyei jauv, zoux sai-gorx, zoux Yesu sai-gorx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc zoux sai-gorx. Sai-gorx mienh oix zuqc borqv jienv yietc kang jiex yietc kang bun taux mingh, benx ninh nyei disciple. Mbuo hoqc duqv Yesu nyei waac, mbuo zuqc mbuox mienh taux Yesu nyei waac, borqv jienv doic, nzipc jienv doic, bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun taux mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv. Ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv nyungc oc. Janx nyei waac gorngv taux theology, hoqc taux theos, logos, hoqc taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh za'eix. Mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv hoqc taux Tin-Hungh hnangv. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux Singx Dorn, mbuo yaac hoqc taux Singx Lingh, mbuo hoqc taux fin-mienh, mbuo hoqc taux ziex nyungc borqv jienv mingh taux mbuo sienx fim nyei. Yiem naaiv nyungc-nyungc maaih nzengc oc. Maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv mienv naaic nyei haaix nor jiez gorn, mienv nyei za'eix, mienv nyei qaqv naaic hnangv haaix nor. Maaih deix ninh gorngv, O, sienx liuz Tin-Hungh nor daaih mienv mv daaih hoic, meih mienv mangc mv buatc oc. Weic zuqc ninh mbuo mv doqc Tin-Hungh waac oc. Liuz taux naaic mbuo zuqc mangc taux, mbuo mv oix piatv hoqc taux naaiv oc. Zoux jienv nyei bun mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv deix jauv bun mbuo, naaiv benx mbuo nyei foundation, benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Sorng mbuo hiuv duqv mbuo nyei gorn-ndoqv ceix naaic haih wuonv oc. Sorng mbuo mv haih ceix mbuo gorn-ndoqv wuonv, haaix nyungc biauv baac ga'ndiev mv wuonv, naaiv gu'nguaaic ndaaih gomv ndaaih haaix yaauc mv baac mbiungc daaih nyungc-nyungc daaih oc, mbuo buatc mbaang nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ceix wuonv dongh yiem mbuo sienx nyei jauv, mbuo hiuv nyei jauv. Yiem naaiv naaic mbuo jiez gorn ceix weic zuqc hiuv duqv mbuo sienx, hiuv duqv mbuo zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Nor mbuo juangc jienv laengz zingh. Zaangc Diex Ziouv, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, yiem gorn caux setv mueiz wuov dauh Ziouv, zoux Alpha, zoux Omega, zoux Elohim, zoux Adonai, zoux Yahweh. Zaangc Diex, maaih qaqv maaih hatc maaz, bun ziangh maengc nyei gorn, zorc baengc, bun duqv hingh wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo haih lorz duqv buatc yiem meih, Zaangc Diex. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo maaih ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc yie mbuo lorz, yie mbuo mauv, yie mbuo oix nyei. Nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo haih lorz buatc yiem meih. Nyungc-nyungc yie mbuo oix nyei, haih lorz duqv buatc yiem meih. Nyungc-nyungc yie mbuo hanc nyei, haih lorz duqv buatc yiem meih. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei haih lorz duqv buatc yiem meih nyei. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo lorz yiem ziex norm dorngx. Tov Ziouv ih ndorm bun yie mbuo hiuv duqv meih nyei mbuox, hiuv duqv yie mbuo hnangv naaiv haih caux meih jiu tong, hiuv duqv meih nyei mengh, hiuv duqv meih se dongh haaix dauh, bun yie mbuo haih tiux mingh lorz meih. Zaangc Diex Ziouv, yie ganh laengz zingh meih. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung lauh daaih, yie la'kuqv meih nyei qaqv, la'kuqv meih hatc maaz, la'kuqv meih njang-laangc, la'kuqv meih zinh ndaangc maaih haaix nor zoux gong yiem yie nyei maengc. Yie maaih mv dien baengc yie tiux mingh lorz ndie-sai. Yie la'kuqv mv lorz meih, la'kuqv mv bangc kaux meih, la'kuqv mv heuc meih, Zaangc Diex. Yie laengz zingh ndopv sietv mv deix ndie-sai mv haih zorc, bun yie tiux mingh lorz meih. Laengz zingh meih njaaux taux yie, laengz zingh meih bun yie hiuv duqv meih zoux ndie-sai ndie-sai. Meih zeix yie daaih meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih, meih hiuv duqv ndo jiex nyei, meih yie mv gaengh gorngv cuotv meih zungv hiuv duqv nzengc. Zaangc Diex, tov meih fioux nyei hnyouv benx cing-nzengc nyei mienh daaih, weic zuqc yie zipv meih Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc. Zaangc Diex, tov meih fioux yie cing-nzengc daaih weic bun yie gorngv nyei waac bun mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv, bun meih haih haiz, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv bun yie maaih qangx zunh Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv bun yie maaih mbietc, bun yie maaih qiex, bun yie maaih m'zing haih mangc duqv buatc, bun yie haih longc nyei qiex ceng meih, bun yie haih longc nyei nzuih gorngv meih nyei mengh, gorngv mengh taux meih se dongh haaix dauh. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, nyungc-nyungc yie mbuo haih gorngv nyei, yie mbuo zuqc gorngv mengh taux meih. Nyungc-nyungc yie mbuo haih muangx nyei, yie zuqc muangx taux meih nyei waac. Nyungc-nyungc yie mbuo mangc nyei, yie mbuo zuqc mangc taux meih. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, ih ndorm mv zeiz ca'bouc. Ziouv ken jienv mouz laanh mienh dongh ninh mbuo horpc zuqc haiz, horpc zuqc duqv haiz wuov deix, Ziouv ken jienv ninh mbuo nzuonx daaih. Tov Ziouv ganh lengc jeiv zoux gong, tov Singx Lingh ganh zoux gong. Mv gunv nzunc baav yie gorngv ziex nyungc piatv Ziouv nyei waac, ziex nyungc yie gorngv nyei mv taux bouc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh njaaux jiu-baang nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih ei Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih benx kuv sai-gorx mienh, kuv sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo benx haih kuv naamh nyouz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.